Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 16, a neu 1 pan 7 ciang. Sabbath ni a bei khit ciangin Mary Magdalene, James nu Mary le Salome te in Jesu luang a zut nading uh paknamtui a va lei uh hi. Ni sagih lakah ni masa ni zingsang tung, ni a suah tungin amaute han hawhin a pai uh hi. Amaute in han kongvang hukna suangtum kua in hong likkhiatsak ding ahi hiam ci-in khat le khat a kikum uh hi. Amaute in a ettawh uh ciangin a lian mahmah tua suangtumpi kilikkhia khin a om a mu uh hi. Amaute han sungah lut uh a, tangval khat puanpak silh a taklama tu a muh uh ciangin patau-in lamdang a sa mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in amaute kiangah, "Lau kei un, singlamteh tunga kithat Nazareth mi Jesu a zong na hi uh hi. Amah in thokik khin zo hi. Hih laitakah amah om nawn lo hi. Ama luang kisialna mun hong en un. Ahi zongin note pai unla, note mai Galilee gamah amah a pai ding hi. Hong genkholhsa bangin tua lai-ah Topa na mu ding uh hi," ci-in Peter a kipan a nungzuipite kiangah va gen un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.